Meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu suliniuteqarnissamut borgmesterit ullumi ataatsimeeqatigiipput. Meeqqanullu aamma inuusuttuaqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq kommuni kisimiillutik akiorsinnaanagu nassuerutigivaat. Kommuni kisimiilluta taanna kivissinnaanngilarput. Taamaattumik tamatta suugaluarutaluunniit tamakkununnga suliaqartut kivitseqatigiittariaqarpugut. Maajip ulluisa naggataani sapaatillu akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu suliniuteqarnissamut borgmesterit ullumi ataatsimeeqatigiillutik eqqartueqatigiipput. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq kommuni kisimiillutik akiorsinnaanagu eqqartueqatigiinnerminni nassuerutigivaat. Taamaattumik borgmesterit Naalakkersuisut naapeqatigerusullugit aalajangiussaqarput. Pinngitsaaliinerit meeqqanillu kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliornerit Amerliartortut Kalaallit Nunaanni Politiit ukiumoortumik kisitsisitigut paasissutissaataanni 2018-imut tunngasumi februaarip qaammataani saqqummiunneqarput. Kommunillu meeqqanut inuusuttuaqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu kisimiillutik kivitsisinnaanatik maanna nassuerutigaat. Kommuni kisimiilluta taanna kivissinnaanngilarput. Taamaattumik tamatta suugaluarutaluunniit tamakkununnga suliaqartut kivitseqatigiittariaqarpugut. Nunatsinni borgmesterit kisimiillutik suliassanik kivitsisinnaanatik nassuerutiginninnerat pivoq DR-ip piviusulersaarutaa Byen hvor børn forsvinder Tasiilamut tunngassuteqartoq oqallitsitsereerluni maanna Inatsisartuni amerlanerussuteqartut Danmarkimut ikioqqunissamut saaffiginnittoqarnissaanut aalajangiussaqareersullu. Tasiilamimi meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutimikkut kanngutsaatsuliorfigineqartut siorna 20-upput, nunap sinnerani 55-it nalunaarutigineqarsimasut. Ataasiakkaanit uani Danmarki eqqartunngilarput tamakkiisumik uuma ajornartorsiupput suunerit eqqartorparput. Taavalu aamma oqariartuutigalugu ikiuisinnaasut kikkut tamaasa tikilluaqquagut. Kisianni tassa borgmesterit naalakkersuisunik maanna naapeqateqarusupput. Massakkut inissisimanerput eqqarsaatigalugu Naalakkersuisut issiaqatiginiarlugit aggersarpagut. Naalakkersuisut issiaqatigalugit suut sakkut atorlugit suullu ikiuutit atorlugit ingerlaaqqinissatsinnut oqaloqatiginninneq ingerlakkusupparput. Tasiilami nunalu tamakkerlugu meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimasut taamatullu imminornissamik eqqarsaateqartut naammaginartumik ikiorserneqanngimmata innuttaasut akisussaaffimmik kivitseqataasariaqartut erinarsortartoq Kim Mernaq Kielsen aamma Arnannguaq Skifte Lynge isumaqarput. Taamaammallu nunatsinni nammineq kajumissutsiminnik sulineq siammartissallugu suliniuteqalerput. Hashtaggi taanna nammineq atuaraanni susinnaavunga, immaqaluunniit susinnaavunga. Ila apeqqusersinnaagami imaluunniit susinnaanermi naqissusiisinnaagami. Kim Mernaq Kielsen aamma Arnannguaq Skifte Lynge ikiuukkusuttut allat peqatigalugit ataasinngormat siullermeerlutik naappipput. Uagut massakkorluinnaq qanoq iliuuseqarsinnaanerluta kajumissutsipput tunngavigalugu. Unnuk taanna eqqartuereernitsinni paasivarput kajumissutsimik sulineq taanna annertusartariaqarlugu nunatsinni. Maaniinnaanngitsoq sinerissami tamani. Nunatsinni nammineq kajumissutsimik sulineq siammartissallugu aalajangerput. Innuttaasut nammineq kajumissutsimik sulinissamik soqutiginnilernissaanik oqariartuutit siammarterniarpaat. Eqqarsartariaatsi taanna allannguineq uanninngaanniit ilinniillu pinngortariaqarpoq. Tassanngaanniit aallartinngikkutta taava naluarput suminngaanniissanersoq allat ila kivissinnaanngikkunikkit. Ima sukkatiga ullaaq nassiuppoq qulinut en time ingerlanerani utikatareerput. Nammineq kajumissutsimik suleqataajumasut suliassaqarlualereerput. Sulinerli aatsaat ataasinngormat aallartimmat suliat suli aallartisarput. Iluatsikkumaassanersulli neriorsuutigisinnaanngilaat. Meeqqat qinnutigisimavaat unnuiffissaqarnissartik. Massakkut kommunimut allataqarpugut. Maani Nuummi misilittagaqareersut nuiffikkut, aamma illorput attavigivarput. Tassani inuit akissarsiffianni ullut 14-ikkaarlugilluunniit unnuiartortoqartarsinnaanersut meeqqanut inuusuttunullu pisariaqartitsisunut qimarnguit. Taamatullu illoqarfinni nunaqarfinnilu assigiinngitsuni nammineq kajumissutsimik sulerusuttut kommuniminnut saaffiginnissinnaasut innersuipput. Attaveqarfissaanngilagut, uagut iliuuseqartuuvugut innuttaasutut. Arnannguaq Skifte Lynge allanngueqataarusuttunut kaammattuuteqarpoq. Upperigakku uagut aamma innuttaaqataasutut, angajoqqaaqataasutullu nukissamik tunniussisariaqarpugut aamma. Piffissaq uanga nammineq inuttut piga aamma atorlugu kajumissutsimik sulisariaqarpunga allanngortoqassappat. Kimmernap Arnannguullu nammineq kajumissutsimik suliaqaramik ikiuukkusuttut allat ima kajumissaarpaat. Inuk imminut aperissooq uanga qanoq ikiuisinnaavunga. Tassa taanna pingaarutilik. Nunatta iluani eqqarsartariaaseq mumisissagutsigu immaqaluunniit ikiuineq annertusassagutsigu uagut kivitseqataasariaqarpugut nunaqartut. Nammineq kajumissutsimik ikiuukkusuttut meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaamik, tassa børneattestimik peqarnissaat pinngitsoorani piumasaqaataavoq. Illoqarfinni nunaqarfinniluunniit nammineq kajumissutsimik ikiuukkusukkuit illoqarfigisanni nunaqarfigisanniluunniit sunngiffimmi pisortamut fritidslederimut saaffiginnissinnaavutit. Siumut Nuup siulittaasortaavata Doris J. Jensenip Kommuneqarfik Sermersuumi pissaaneq tigorusuppaa. Siumut Nuup suliniutit pingaarnerit marluk tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik saqqummiuppaat. Siullertut Siumut Nuup borgmesteriutitaqaqqilissasoq isumaqaramik piffissanngortoq akisussaaffimmik qimarratiginninngitsumik aqutsisoqalernissaa. Doris J. Jensenip isumaginninnikkut suliat isornartorsiorpai. Isumaa naapertorlugu innuttaasut kommunimiit sumiginnarneqarput. Kiisalu Kommuneqarfik Sermersuumi ullumikkut avataaniit sulisunik atuinerujussuaq Siumut Nuummit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Tamannali Sermersuumi borgmesterimit illuatungilerneqarpoq. Akisussaaffimmik qimarratiginninneraaneq ilisarisinnaanngilara aamma nunaqavissut suliffiutillit mattussuunneqarnerat eqqunngilluinnarpoq. Asii Chemnitz Narup akissuteqarpoq. Puisi Amii 2018-imi tunisat ukiut siulianut sanilliullugu 21 procentimik amerleriarsimapput. Naatsorsueqqissaartarfiup saqqummiussaa naapertorlugit 2018-imi puisi amii 29.653 tunineqarsimapput. Savaaqqat 288 tonsit, savallu 40 tonsit 2018-imi toqoraavikkoorlugit toqorarneqarsimapput. Ukiup siulianut naleqqiullugu savaaqqat toqoraavikkoortut 1 procentimik amerleriarput. Savat toqorakkat 2 tonsimik ikileriarsimasut. Naalakkersuisut Air Greenlandimut piginneqataasutinik tamakkiisumik piginnittunngornerat isumassarsiatsialaavoq. Air Greenlandip pisortaanera naliliisartorlu taama naliliipput. Danskit naalagaaffiata Air Greenlandimut piginneqataasutai 25 procentit, SAS-illu piginneqataasutai 37,5 procentit, 461 millioner koruunilerlugit Naalakkersuisunit pisiarineqaqqammerput. Naalakkersuisut tamakkiisumik Air Greenlandimik piginnittunngornerat isumassarsiatsialaasoq Air Greenlandip pisortaanera isumaqarpoq. Jeg tænker, det er en rigtig, rigtig god aftale. Det er en god aftale. Isumaqatigiissut pitsaalluinnartuusoq isumaqarpunga. SAS-imut naalagaaffimmullu qujarunnarpoq. Piginneqataanertimmi ukiuni arlalinni tuniniarsaraat minnerunngitsumillu Namminersorlutik Oqartussanut iluaqutaassaaq. Namminersorlutimmi Oqartussat maanna namminneerlutik Air Greenlandip samivissaa aalajangersinnaanngorpaat. Air Greenlandip pisortaanerata taamak naliliinera timmisartortitsisarneq pillugu naliliisartup Jakob Pedersenip isumaqataaffigaa. Kalaallit Nunaanni mittarfeqarnikkut aaqqissuussaanerup tamarmiusap allanngortiteriffigineqarneranut atatillugu iliuuserineqartunut tunngatillugu Air Greenlandip Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqalernera naleqquttuuvoq. Namminersorlutik Oqartussat tamakkiisumik Air Greenlandimik piginnittunngornerat angallannermut bilitsit akikinnerulernerannik kinguneqarsinnaasoq Air Greenlandip pisortaanera isumaqarpoq. For mig som direktør for virksomheden, så betyder det jo, at vi nu har Nunatsinni tamakkiisumik pigineqalernitsigut ataasiinnarmik piginnittoqalerpugut, taamaalillunilu anguniagaq ataasiinnaalerpoq. Tamannalu tulluusimaarutigaara aamma sulisutta tulluusimaarutigaat. Peqatigiillutami nutaanik mittarfeqalernissarput piareersarfigisinnaavarput timmisartuutivullu nutaanngorsarlugit, aamma siunissami pisariaqartinneqartunut naleqquttunik aningaasaliisinnaavugut siunissamilu nioqqutissanik pitsaasunik isumannaatsunik akikitsunillu tunniussaqarsinnaalissalluta. Timmisartortitsinermilu naliliisartup Jakob Pedersenip Air Greenlandip pisiarineqarnera bilitsit akiinut qanoq sunniuteqassanersoq oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu iluaqutissartaqassangatippaa. Mittarfinnik ineriartortitsinerup Air Greenlandillu ineriartortinneqarnerata ataqatigiissinneqartussanngornerat atuisartunut iluaqutaasussatut nalilerpara. Ungarnimi illoqarfiit pingaarnersaanni Budapestimi ikaartaat takornarianik 33-nik ilaasoqartoq Norgemiut umiarsuaanik takornariartaammik pingasunngornermi aporneqarnermi kingorna kivivoq. Inuit arfineq-marluk ajunaarsimasut tallimanngornermi ullaakkut nalunaarutigineqarpoq. Allalli 21 aamma ujaarineqarput. Tupannarpoq Ungarnimi ministeriuneq Viktor Orbán oqarpoq. Erseqqissaatigalugulu peqqissaartumik misissuisoqarnissaa kissaatigisimallugu. Ikaartaat aporneqartoq takornarianik Korea Kujallerminngaanneersunik ilaasoqarpoq. Ikaartaallu Ungarnimiunik marlunnik inuttaqartoq sekundit arfineq-marluk ingerlanerinnaanni kipivoq. Ungarnimi oqartussaasut nalunaarutigivaat ajunaarneq pinerluttuliornertut misissuiffigineqartoq. Norgemiullu umiarsuaanni kaptajni 64-inik ukiulik politiinit tigusarineqarluni. USA præsidentiata Donald Trumpip nunasiniat Mexico aqqutigalugu USA-mut isaasarnerat qatsulluinnarpaa. Taamaammallu Mexicomi naalakkersuisut kimigiiserfiginiarlugit nioqqutissat Mexicominngaanneersut tamaasa USA procentinik tallimanik juunip ulluisa qulinganiit akitsuusernialerpai. Provocación. Donald Trumpip Mexicomi naalakkersuisut pisuutippai Amerika Qiterlermiut ilaatigut El Salvadorimit, Hondurasimit, Guatemalamiillu USA-mut nunasiniartorpassuit iliuuseqarfiginngippallaarnerarlugit. Mexicomiit USA-mut nunasiniartut ikaartarnerisa unitsinneqarnissaata tungaanut akitsuutit qaffakkiartortinneqassasut Donald Trump Twitterimini sisamanngornermi allappoq. Unioqqutitsilluni nunasiniarnerit unippata akitsuutit qaffaatai atorunnaassasut ilanngullugu aamma allappoq. Santiagomi napparsimavimmi sulisut tupigusupput. Niviarsiaraq Xavier decembarimi inunngorami iipilitut mikitigisoq qaammatit tallimat napparsimavimmeereerluni angerlarpoq. Tupinnartuliaavoq, tamanna qularutissaanngilaq. Aatsaammi taama mikitigaluni inunngorluni uumaannartumik nalunaarsuisoqarsimasoq AP allappoq. Xaviermi inunngorami 245 grammimik oqimaassuseqarpoq. They told my husband that he had about an hour with her. Inunngormat uiga oqarfigivaat niviarsiaqqap toqunnginnerani nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaanik ilaginissaanut periarfissaqassasoq. Kisianni suli uumasoq akunnerit marlunngorput. Ulloq ataasinngorluni, sapaatillu akunnera qaangiulluni. Xavier maannakkut kiilut marluk sinnilaarlugit oqimaassuseqarpoq, naallu sapaatip akunneri 23-innaat naap iluaniissimagaluarluni peqqissoq AP allappoq. Kalaallit arnartaat assammik arsarluni nunanut allanut unammisartui Mexicomi semifinalimut angupput. Unammisartut nuannaaqisut ullumi attaveqarfigaagut. Nuannapput pilluarlutillu. Tassami kalaallit arnartaat nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniutivinnissamut anguniunnermi semifinalertussanngorput. Semifinalimut angulluta paasigatsigu misigisaq nuanneqaaq. Ukiut marluk sukataarluta, trænertarluta pinikuulluta, unammiartigatalu una semifinale anguniarnikuullugu. Taamaalillutik kalaallit arnartaasa Puerto Rico aqagu arfininngornermi unammisussanngorpaat. Unammisartullu piareersimalluarput. Puerto Ricokkut unammillattaarnikuuvugut, taamaammat qilanaarpugut assut. Ajugaaffiginikuullugit ajorserfiginikuuvugut, chancigippugut. Massakkut tassa piareersarpugut, nerilluarluta, qasuersaarluarluta. Unnugu filmini isiginnaassamaarpagut piareersarnerulaarniassagatta oqaloqatigilluarlutalu. Piareerpugut. Unammiallu ilagaat 18-iinnarnik ukiulik Sandra Rodbjerg. Pikkunaqaaq, misigisaq nuanneqaaq, inuusuttunngorigaluarlunga akisussaaffimmik tigusilluarpunga, tamannaanngorusullugu sukataarnikuuvunga, sukataarsuarnikuuvunga. Immitsinnut kaammattoqatigiippugut aammalu sungiusaasutsinniit, kattuffimmiit, nunatsinniillu malinnaasuniit illersorneqarluarnerput malugilluaqaarput. Unammiat ilaat Sara Biilmann Egede KNR-imut ilaatigut taama allappoq. Unammisartummi ukiuni marlunni ataatsimoorlutik sungiusartarsimapput. Hallimiinnaanngitsoq naluttarfimmi taavalu saniatigut nukkassartarluta. Semifinalimut angunnertik paasinngilaat taava unammiat pissangasimaqaat. IHF-ikkut kisitsinerat misigisatsinni sivisoorujorujorujuuvoq soorlu paasisussaagatsigu kisitsisoqareerpat semifinalimut angunnerluta immaqaluunniit angutinnginnerluta. Utaqqersuareerluta misigissuserparparpassuit aqqusaareerlugit sungiusaasorput tappikuuna nueriasaarpoq paasitillutalu semifinalimut anguttugut. Misigissuseq oqaluttuarineqarsinnaanngitsoq misigivarput. Kalaallit Puerto Ricomut unamminera aqagu arfininngornermi nunatta nalunaaqutaa malillugu unnukkut arfineq-marlunniit aallartissaaq. Unamminermullu malinnaarusuttut nittartakkatigut malinnaasinnaapput. Tamanna pillugu Grønlands Håndboldforbundip Facebookiani paasisaqarnerusinnaavutit. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqareeriarpat sinerissatsinnit aallakaateqqinneqassaaq. Tamatumalu kingorna qangattaq Upernavimmiit toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Isiginnaarluarniarisigit unnussiorluarisilu.